Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita megiken Kata Dibata i bas berngi si pepituken enda. Mari dage radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas pengarak-ngarakndu pedemanindu, ibentasi kami wari-wari kami, terkhusus i bas pekan doa enda, banci ka pe kami seh ku bas berngi si pepituken. Lako tole ndatken gegeh kepentaren kengasupen i bas kami nehken sapaat kami. Katandu si begiken kami, Kam Bapa si nuankenca i bas pusuh ukur kami, si pengasup kami guna ngangkaisa, ndalankenca i bas geluh kami. Tuhan pe si masu-masu kemahenndu enda lako nehken katandu. Bujur Bapa, ngerana dage Kam man kami, kami enggo sikap megiken Kam. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas berngi si pepituken enda, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Johanes 17, Johanes 17 ayat 20 seh ayat 26, nina Kata Dibata man banta, "Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man bandu, gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu, enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku, gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada. Alu bage, tek doni enda maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda maka keleng atendu ia, bagi keleng atendu Aku. O Bapa, ateKu min, gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci idahna kemulian si iberekenNdu man bangKu, sabap Kam si engkelengi Aku, ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa si bujur, doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap. Janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage, gelah keleng atendu si iberekenNdu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia." Sehna i jenda Kata Dibata enda. Salom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas paksa genduari enda kita nggeluh i bas doni si igejapken kita semakin sikawiten, ntah pe semakin mengglobal. Kejadin-kejadin i bas ingan si ndauh enda banci pedas seh ku bas inganta i bas kegeluhenta. Misalnalah, virus corona si awalna i Wuhan, Cina, i bas 2 bulan, enda enggo seh ku negaranta. I bas pelima bulanken, enggo seh menyebar ku 215 negara. Enda me gambaren bahwa dunia ini semakin mengglobal, semakin menyatu. Tidak lagi dapat dipisahkan. Kai si jadi i bas ingan si ndauh, kerina banci ngejapken dampakna. I bas berngi si pepituken enda, i bas pertoton sapatta, Kita iajari guna ngidah kai kin kawitenna pertoton sapaat ras kegeluhen i bas doni enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Yesus ertoto, Ia ertoto la hanya guna keperlun i bas waktu si ndiher, ntah kebutuhan yang singkat saja. Tapi Yesus ngidah pergumulen si nihadapi kerina kalak si tek sepanjang zaman. Sesuatu yang belum terjadi, tapi Yesus sudah melihatnya. Hal itu akan menjadi pergumulan yang besar yang dihadapi orang percaya sepanjang zaman. Yesus ngidah ndauh ku lebe. Maka ertambah-tambah me kalak si tek man baNa. Kalak si tek yang berasal dari berbagai macam golongan, suku, ras, bangsa, status sosial. I bas paksa si e, kalak si tek man baNa lenga teremna bagi zaman Paulus. Tapi bas zaman Paulus sendiri pe kita banci ngidah bahwa kalak si tek e enggo reh i bas erbage-bage situasi nari. Ikataken i bas Kolose 3 ayat 11 nina, "E maka lanai bo erndobaken kalak si Jahudi ntah si la kalak Jahudi, si ersunat ntah la ersunat, lanai erndobah suku-suku asing, kalak Sekit si ianggap hina, budak ntah bebas, sebab Kristus kap kerina. Kristus ersada ras kerinana." Bage me i bas jaman Paulus, kalak si enggo jadi ajar-ajar Tuhan Yesus reh teremna. Kalak si tek berasal i bas erbage-bage situasi kegeluhen nari. Reh teremna kalak si tek, reh buena latar belakang kehidupen kalak si tek e. Janah kai si jadi i bas jaman Paulus? I bas 1 Korinti 12, i je teridah persoalen si jadi erkiteken perbedaan latar belakang enda. I bas 1 Korinti 12 ayat 15, nina Kata Dibata, "Adi nina nahe erkiteken aku labo tan, e maka aku labo atan i bas kula." Enda me si jadi i bas pengakap sada golongan. "Karena saya bukan tangan," kata kaki, "saya tidak layak di dalam tubuh." Alu kata si deban, enda me perasaan pengejapen kalak si kitik akapna bana, la lit akapna ergana i bas perpulungen, piah dungna ia nadingi bana. Ini perasaan yang muncul dari satu golongan. Mungkin enda pe banci jadi i tengah-tengah perpulungenta. Erkiteken persoalan status sosial, ekonomi, keberadaan kegeluhen, la iakapna ia bagi kalak si deban. Piah dungna ia nadingi bana. Bagi kuan-kuan nina, bagi belo la ertangke. Ikut i bas kepiten, tading i bas beligan. Banci jadi ada orang yang merasa dirinya seperti itu. Kitik akapna bana. Tapi sebaliknya i bas ayat 21 ikataken, "E maka labo banci nina mata man tan, 'Aku la perlu kam.'" Nah, ini ada golongan yang seperti ini. "Saya tidak butuh kamu." Ia akapna si makana, si jagona meganjang rukur. Ia atena si ngaturi kerinana. Hal si la sisadari, tapi mungkin saja lit i tengah-tengah perpulungen. Sada golongen kitik akapna bana, sada golongen si deban, ia akapna si pentingna. Hal-hal yang seperti inilah yang terjadi di tengah-tengah perpulungen. Karena kita berasal dari berbagai macam latar belakang kehidupan yang dapat mengakibatkan perbedaan pemahaman, perbedaan pola pikir, perbedaan kepentingan, perbedaan tujuan. Nah, enda me si jadi dauh ope jaman Jesus. Tapi Jesus ngidah kai si bakal jadi e. Janah enda me si isingetkenNa man banta. Enda me pergumulan yang akan dihadapi murid-murid Yesus. Amin gia lenga bage teremna kalak si tek bagi jaman Paulus. Tapi Yesus enggo ndauh ngidah pergumulan i bas paksa si reh. Pergumulan e, e me kerna kiniersadan kalak si tek. Yesus ertoto segelah kerina kalak si tek e ersada. Ikataken i bas ayat 21 nina, "O Bapa, ertoto Aku man baNdu, gelah ersada min ia kerina." Enda me si isehken man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas pertoton Sabat enda, kita banci erlajar piga-piga hal. Si pemena, arah Yesus nehken pertoton Sabatna nandangi kerina kalak si tek, e sekaligus guna ngajari kerina kalak si tek gelah ertoto sapaat nandangi kerina kalak. Yesus memberikan contoh teladan usihen. Enda me si pemena sidah kita. I bas ia ertoto sapaat e, lako ningetken man banta gelah kita pe ertoto sapaat ka. Terkhusus i bas invokasionta, nuduhken kawiten kegeluhen kutanta, inganta tading ras kegeluhen dirinta sendiri. Nina, "Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Yesus nehken usihen man banta, ertoto sapaat. Gelah kita pe ertoto sapaat, sebab lit kawitenna kegeluhenta ras kegeluhen kuta inganta tading. Terlebih bas situasi pandemi virus corona enda. Tuhu-tuhu tergejap maka kegeluhenta enda sikawiten i bas doni enda. Mari dage sisehken pertoton sapatta nandangi kerina manusia, nandangi isi doni enda. Sebab kedamen doni enda maba kedamen ku bas kegeluhenta. Si peduaken, arah pertoton Sabat enda kita banci meteh isi pusuh Tuhan Yesus. Tuhan Yesus erkeleng ate nandangi kalak si enggo tek man baNa. Tuhu-tuhu Yesus ngejapken pergumulan si bakal nihadapi kerina kalak si enggo tek. E maka Yesus mindo man Dibata guna kiniersadan kerina kalak si tek. Arah isi pertoton e Yesus pe ncidahken sura-suraNa, gelah kerina kalak si tek e meteh kai si harus ibentasina, idalanina, i bas ia nggeluhken geluh kinitekenna. Melalui doa syafaat ini, kita dapat mengetahui apa yang menjadi kehendak Yesus, apa yang diinginkan Yesus untuk dilakukan oleh orang-orang percaya. Gelah perpulungen e nggeluh i bas kiniersadan. Kerina kalak si tek arus ndalani kegeluhen kinitekenna i bas kiniersadan. Alu bage kalak si tek e, i bas ia ertoto sapaat, e berarti ia sekaligus erusaha dingen ndalanken kiniersadan i bas kegeluhen kiniteken kalak si tek e. Kita ndalanken kinitekenta la hanya guna dirinta saja, tapi lit si man perjuangenken kita. Kita makeken pusuh ukur kiniteken guna erusaha mbangun, njaga kiniersadanta. Nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Erkiteken sura-sura Yesus gelah kami ersada, e maka kupakekenlah pusuh ukur gegeh kiniliten kengasupen si lit i bas aku, guna mbangun dingen njaga kiniersadan kami. Persoalen-persoalen i bas kegeluhen kinitekenta, sibabalah i bas pertoton sapatta, dingen siusahakenlah guna nggeluh i bas kiniersadan. Alu bage dage, kalak si ersapaat la hanya sekadar ertoto, tapi lit si man perjuangenkenna i bas kegeluhenna. Enda me bagi kuan-kuan si rusur si begi. Totoken kai si man dalankenndu, dalanken kai si itotokenndu. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Si peteluken. Arah pertoton e, Yesus pe ncidahken kawitenNa kiniersadan ras doni enda. Umputen i bas ayat 21 ndai nina, "Ersadalah min ia, gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh Aku." Sikejaplah, maka lit kawiten kiniersadanta ras tugas kesaksinta nandangi doni enda. Pengaloken doni enda nandangi kesaksinta, kerna Yesus e me persuruhen Dibata. Enda ipengaruhi arah kiniersadanta. Kalak pe banci ngidah keleng ate Dibata nandangi kegeluhenta, keleng ate Dibata nandangi perjuangen kegeluhenta. Idah kalak arah kiniersadan kalak si tek e. Allah mengasihi dunia. Allah mengasihi kita. Kita nggeluh sikeleng-kelengen, sicidahken i bas kiniersadanta. Ersaksi kita arah dalanken kiniersadan sapih-sapih kita kalak si erkiniteken. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Payo tuhu kebaktin pekan doanta enda, si ujungi i bas berngi si pepituken. Tapi ertoto sapaat labo banci ngadi. Pekan doa si nilakoken kita selama sada minggu, bage ka pe perapekan doa telu wari, e jadi penjemba man banta guna terus ertoto sapaat. Tupung kita paksa sisada, ntah pe ras seisi jabunta. Kita bersama-sama bergantian di dalam doa sapaat kita. Alu pengarapen, ertoto sapaat enda jadi kesemalen i bas kegeluhenta. Ersapaat kita kerna jabunta, kiniersadan kalak si tek, kerina kalak ras isi doni enda. E maka bahanlah komitmenta. Sisikapkenlah waktunta guna ertoto. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Erkiteken situasi enda, denga kita erbahan lakon persadan si badia guna nutup pekan doanta, ula kitik ukurta. Tapi tek kita, i bas pertoton sapaatta, kita ersada kerina. Kerina perpulungen, Subuk Zaitun, Moria, Mamre, Permata, KAKR, pendeta, pertua, diaken, emeritus, ras kerina kalak si muat bagin i bas pelayanen i tengah-tengah gerejanta. Ersadalah kita i bas sapaatta. Enda me si nisehken man banta, silakoken, siterusken pertoton sapaatta i tengah-tengah jabunta. Ngadi pekan doanta i bas berngi si pepituken, tapi terus kita i bas pertoton sapaatta. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, enda me KataNdu si Kubegiken kami bas berngi si pepituken enda. Gelah kami terus i bas pertoton sapat kami. Notoken kiniersadan kami. Sebab enda me jadi kesaksin man kami. Kesaksin man doni enda. Maka keleng ateNdu doni enda, Bapa. Tuhan, pasu-pasulah kami. Iterusi kami pekan doa enda i bas doa sapat kami i tengah-tengah jabu kami. Tuhanlah tetap si ngajari, si petakuhi pusuh perukuren kami i bas pertoton sapat kami. Bujur Bapa, enda me pengarapen kami. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu.